Dan lenor Litali, dan lavil Tirin, avek bann selibater konsakre dan lakominote Semin Nef. Ant le 11 avril ziska 23 me 2010, plis ki 2 milion pelrin inn pran sa sime ki al ziska katedral Sin Zan Batis pou kontanp enn parmi bann lobze ki pli misterie dan lemond oksidantal, le Linceul de Turin. Depi 1578, sa linsel la pe res dan Tirin. Detanzantan, expoz linsel la pou bann fidel. C'est un grand drap. Se enn gran dra ki fer anviron 4 met larzer ek 1 met longer, e kapav trouv zimaz enn zom ki touni, anfas ek dedo. Lor li ena mark tou bann ple ki Lekris ena, trouv bien tou bann kout fwet ki li'nn gagne. I see a man. Mwa, mo trouv enn zom ki finn soufer enn tortir inkrwayab. Difisil pou panse kouma enn et imin kapav fer sa enn lot et imin. Sa se enn dokiman lor lapasion Zezi. Tisi la, li an lin, e se sel tisi omond kot kikenn kapav observ lanprint exak lekor kot finn anvlop li. Enn zom mor ki anviron 1 met 80, li ena anviron 30 an, li ena labarb ek long seve. Depi boukou siek, sa linsel la finn met bann teori siantifik o defi. Ziska zordi, personn pa finn kapav explike kouma sa zimaz la finn paret lor sa tisi la. Par kont, enn bann siantis ek bann dokter finn fer boukou letid, kot zot finn remark enn bann detay ki pa ti pou trouve zis avek nou lizie. We have real blood. Bann siantis inn prouve ki disan la, li vre. Zimaz ki nou trouve la, li pa finn penn, li pa enn foto, li pa enn brile, e dan okenn fason lame enn dimoun inn kapav fer sa. Pena okenn trikaz lor sa linsel la, setadir kot kikenn ti pou rod fer enn trik manday par expre. Intentionally to fool us. Sa linsel la finn anvlop lekor enn zom ki finn sibir latortir, ki finn gagn fwete, avek enn bann kouronn pikan lor so latet, ki finn krisifie dan lepok bann Romin. Sa koresponn pwin par pwin avek seki bann Levanzil rakonte lor Zezi Kri. Me ki so lorizinn sa linsel la? Kot li sorti? So zistwar, li ena otan mister ki sa zom ki so zimaz paret lor li la. Parski ziska bann lane 1300, nou pena okenn tras ki finn serye lor sa linsel la. Se an 1357 kot nou tann koz li dan Kolezial de Liré an Frans. Dimoun dir ki se sel linsel Lekris sa. Alor li atir boukou lafoul konsiderab. Me preske toutswit, enn polemik leve lor so lotantisite. Dan so zistwar, linsel la travers par enn ta problem. An 1532, a Chambéry, alor ki le dik de Savoie ti so propriyeter, li manke brile net kan dife inn pran, e ziska zordi, lor zimaz la ankor trouv tas ki dilo inn lese kan bannla finn rod sap li. Se bann maser ki repar li ek ranforsi li kan zot koud enn latwal par deryer ek enn pies an lin kot li finn brile. An 1578, linsel la ariv Tirin. Me andeor Litali, ena bien tigit dimoun ki kone ki sa zimaz fasinan la existe. No one in the world really knew about it. Personn dan lemond pa ti konn li. E an 1898, enn fotograf italien, Secondo Pia, ti pran so foto. E seki li finn dekouver lor sa linsel la finn inpresionn li. E donk, bann siantis koumans interese ek linsel kan an 1898, Secondo Pia finn demontre par so bann premie foto ki zimaz lor linsel la se enn negatif. Kan ou pran so foto e ki ou get negatif foto la, se enn pozitif ki paret e li paret pli vre. Li konpletman diferan ek tou bann lezot zimaz ki nou finn trouve avan. Donk, Secondo Pia finn ouver laport pou lasians. To science. I used to work for NASA. Mo ti travay pou NASA, Lazans Spasial Amerikin, e mo bien interese par lafason ki sa zimaz la inn forme lor tisi la. Ziska zordi, pa ankor gagn repons. Pou dir vre, mo ti get enn program televizion lor sa linsel la dan Chicago, an Amerik, kan mo ti ena 8 ou 9 an, e sa ti pasionn mwa. I was fascinated. The Shroud of Turin provides a great challenge. Sa linsel Tirin la, li poz enn gran defi pou lasians. Because it's a Li enn defi parski li enn tisi kot ena enn zimaz, kot nou trouv enn bann detay ki inik. Any other image I have ever seen, or anyone has ever seen. Mo finn pas 32 bann lane pou etidie sa, 32 an, lamwatie mo lavi pou etidie sa. Mo touzour pa finn trouv bann repons. Barry Schwartz, li enn fotograf siantifik. Pandan de trwa zour, li dan Tirin pou akonpagn enn group pelrin ki sorti Lamerik. So zistwar avek linsel koumanse an 1976, kan li ti fek fini enn proze resers dan laboratwar nasional Los Alamos, ki enn parmi bann laboratwar pli seleb dan Lamerik. The man I worked with Sa dimoun avek ki mo ti pe travay dan Los Alamos ti apel mwa. Li dir mwa, "Barry, ki to kone lor linsel Tirin?" Mo finn riye e mo dir li, "Me mwa enn Zwif." E li dir mwa, "Mwa osi." Li ti Zwif li osi. And he said, and explained to me that E li finn explik mwa ki sa lepok la, boukou siantis ti finn pran enn foto sa linsel la. E li dir mwa ki karakteristik lor sa zimaz la finn sitan etonn zot, ki zot ti pe fer enn bann siantis marye pike pou gete si zot ti pou kapav gagn permision pou al Tirin, examinn linsel la, pou sey konpran kouma sa zimaz la inn forme. Try and determine how this image was formed. About 2 months into Anviron 2 mwa apre komansman mo proze, mo rapel ki mo ti dir enn mo koleg, "Ki enn zenn Zwif kouma mwa pe fer isi?" Li riye, li dir mwa, "Eski to finn bliye ki sa zom lor linsel la, li ti Zwif?" E li finn donn mwa enn konsey ki ti kikfwa meyer konsey ki mo finn gagne dan mo lavi. "Barry, al Tirin e travay osi bien ki to kapav. Bondie napa explik nou alavans seki li pe rod fer. Enn zour to pou konpran." Ti enn mari konsey sa, e se akoz sa ki mo finn res dan lekip la. Mo ti pou donn mo demision, me akoz sa bann parol la, ki kikfwa Bondie limem ti pe koz ar mwa atraver so labous, mo finn res dan lekip. Se koumsa ki depi 9 oktob 1978, sa lekip la, ki nou apel STURP, kot ena 40 exper siantifik, finn deplase pou al Tirin avek 6 tonn materyel sofistike. Sa bann siantifik la ena zis 5 zour, kot zot travay lanwit lezour, pou fer plis ki 1000 tes lor sa linz la. Zot examinn li ar reyon infrarouz avek enn lekleraz iltraviole, pran bann lesantiyon lapousier, tousala pou enn sel rezon, konpran kouma sa zimaz la inn forme lor linsel la. Interestingly enough, E li interesan, apre tou bann letid ki nou finn fer, nou ti pou kapav dir ki zimaz la, li pa enn tablo, li pa enn foto, pa finn bril li, pa finn grave, pa finn frote, me nou pa finn kapav reponn sa sel kestion ki nou ti pe poze, kouma sa zimaz la inn forme? Lekip dekouver ki dra la, li forme ek bann fib an lin ki finn tise an sevron bien fin e ki ena enn bann tas som-som par lao zimaz la. Se enn loksidasion lasid ki fer tisi dezidrate ki finn fer bann tas lor sa linsel la. Cette image, elle est extrêmement... Zimaz la bien bien siperfisiel, setadir ki li aparet zis lor enn sel kote. Sa kouler zonn la, li pa paret lor kote tisi la ditou. Se enn kous ki bien tipti, kiksoz ki 10, 20 nanomet. Li pli fin ki enn brin seve, setadir ki difisil pou observ li avek enn mikroskop. Observer au microscope. But the most important property of Me seki pli etonan avek sa zimaz ki ena lor linsel la, se lefet ki distans ant tisi la ek lekor sa dimoun la ena enn linflians lor dansite zimaz la. So the closer Plis lekor la pre, plis zimaz la li som. Plis lekor la lwin, plis zimaz la li kler. Donk zimaz lor linsel la pa finn paret selman par enn kontak. Li finn forme mem kan ti ena enn distans ant tisi ek lekor. Donk bann diferan distans ki ti ena ant tisi ek lekor fer ki ena bann diferan dansite dan zimaz la. Donk, kan nou finn observ li avek VP8, nou finn trouv lekor enn dimoun an relief. Of a human form. Now, how do we make images? Alor, ki manier inn fer enn zimaz parey? Pena mwayin pou reprodwir li. And this three-dimensional Se sel zimaz dan lemond kot trouv sa kalite linformasion an trwa dimansion la. That has this property. Zimaz ki inprime lor sa linsel la donn ankor plis detay atraver sa relief la. Kan an 2005, Dokter Souns, enn medsin spesialis dan limazri an 3D, dan Panama, an Amerik Santral, inn transform li dan enn zimaz an trwa dimansion. Sa zimaz la, ki paret finn inspir bann artis depi bann lane 500, finn forme apartir enn interaksion ant enn vre lekor ek tisi ki finn rekouver li. Me pou kisannla sa lekor la? Kouma li finn mor, sa dimoun la? Eski bannla ti krisifie li dan sa pinision terib ki lasosiete romin ti rezerve pou bann kriminel ek bann esklav? Bann siantifik etidie bann landrwa kot trouv bann tas disan e zot dekouver enn zafer dekonsertan. Bann etid simik montre ki bann mark la se vre disan. Lekip arive konklir ki vremem dimoun la finn krisifie. The thing that stopped me Enn zafer ki pandan boukou lane, 18 an, finn anpes mwa aksepte ki linsel la otantik, se ki disan lor linsel la, li ankor rouz. Enn vie disan, li bizin vinn nwar oubien maron. Pandan 18 an, personn pa finn kapav explike kifer disan lor linsel finn res rouz. E an 1995, kan mo ti pe koz lor telefonn avek Dokter Adler, enn simis zwif, se li ki finn prouve ki sa disan ki lor linsel la, se disan mem sa. Nou ti pe koze lor telefonn, e lerla li finn dir enn zafer ki zame mo pa finn tande avan. Kan tortir enn dimoun pandan lontan, 24 er oubien 36 erdtan, apepre mem peryod kot zot ti tortir Zezi, so lekor rant dan enn leta sok. Zezi pa ti gagn delo pou bwar, zot finn fwet li. Lerla li finn rant dan enn sok anafilaktik. Koumadir li finn gagn enn gro gro alerzi. Apre enn sertin letan dan sa kalite sok la, parwa bann selil ki dan disan koumans dekonpoze e lefwa koumans fann enn lanzim, setadir enn solision ki apel bilirubin dan so lekor atraver so disan. Enzyme called bilirubin. And when that E kan sa arive, disan res rouz pou toultan. E mo finn dekouver sa, samem dernie pies ki ti manke dan mo puzzle. E sa finn donn mwa enn konviksion ki linsel la li otantik, parski li finn donn mwa enn repons siantifik e kredib pou dernie kestion ki mo ti pe poz mwa. To the last question I had. My life is better. Mo lavi li mil fwa meyer ki avan, parski asterla ena linsel dan mo lavi. In my life. So, as a Jew, E antan ki Zwif, kikfwa samem pli gran lironi dan mo lavi. Mo enn Zwif ki kapav konfirme ki mo finn retrouv mo lafwa kan mo finn etidie linsel de Turin. Donk, linsel, li pa zis pou bann kretien, li pou tou dimoun. It's for everyone. Bann indis ki ti kasiet dan sa zimaz la e ki bann siantis inn dekouver par zot bann resers, inn permet bann medsin etidie zimaz ki ena lor sa linsel la. Zot montre ki sa zom la finn pas par enn veritab martir e ki li finn mor krisifie. We don't see a man that Nou pa trouv zis enn dimoun ki finn mor, me se enn zom avek enn figir gonfle parski finn bat li. E trouve ki li ena enn lazou pli gonfle ki lot, me se toulede lazou ki gonfle. There are scourgings. Ena enn bann tras kout fwet par enn flagrum romin. Enn fwet ki ena trwa lanier kwir, avek dan bout enn bout diplon, kouma enn ti barbel. The weightlifters use. And E so lekor kouver avek bann tras de plis ki 120 kout fwet. Over 120. Une flagellation. Enn flazelasion romin, se enn bann kou ki pa zis desir lapo, me lafors sa kou la, dan enn fraksion segonn, li fer enn bann dega bien, bien grav alinteryer lekor. Des lésions internes extrêmement graves. C'est une torture. Se enn tortir abominab. Se enn zom ki, kan inn fini fwet li, li ti pe al mor. So lerin ti nepli pe travay, li ti pe perdi so disan par kantite, li ti konpletman dezidrate. Sa zom ki lor lakrwa la, li ti ena zis de trwa lerdtan pou viv. Que pour quelques heures. More amazingly, Seki ankor plis etonan, se sa bann ple krisifiksion dan so lame la. Me bann tas disan dan linsel montre ki finn krisifie li par so pwagne. Bann Romin ti kone ki kan zot krisifie kikenn atraver so lame, li kav arase. Me si met enn koulou isi, e koulou la li pas isi, zame ou pa kapav liber ou. Nou trouv osi bann tas disan ki kouver so latet. Koumadir ki lor so latet ti ena enn kask, enn kouronn zepinn. Me pa sa bann zoli kouronn ki bann artis montre ou la. Bann solda Romin pa pou al pran letan pou tres enn zoli kouronn. Zot finn pran enn bwison zepinn e zot finn fons sa lor so latet, seki finn fer li segne partou. Chaque Sak zepinn ki finn tous so laser finn kouma enn sok elektrik pandan 2, 3 segonn ou mem plizier minit. Nou mem pa kapav imazinn sa. Kan nou lir bann Levanzil, zot krisifie li. And we see a wound. E nou trouv enn ple lor so kote. Se kot sa ple la ki ena tas disan ki pli fonse. From this wound. E disan finn koul dan so ledo. Back. So we have La, nou trouv enn tisi ki kouver ek disan, ek sa bann ple la ki koresponn exakteman avek seki Zezi finn sibir dapre bann Levanzil. C'est Jésus. Sa, se Zezi, se so temwagnaz. Ala seki mo'nn fer pou zot. Ala seki bann Levanzil dir, ala seki mwa mo dir. Mo konfirm tousala. Se sa seki mo'nn fer. Sepandan, an 1988, bann siantis ti pe rod kone ki laz sa linsel la ena. Zot finn pran enn ti lesantiyon linsel e zot finn pas li dan tes karbonn 14 pou konn so dat. Zot finn rann verdik. Zot dir ki sa tisi lin la, so dat se 14em siek. Zot plas lorizinn linsel ant 1260 ek 1390. Malgre tou bann resers ki finn fer avan, swadizan linsel la li enn fos ki vinn depi Mwayenn Az e ki finn fabrike par enn zeni. Sa rezilta etonan la finn fer bann gran tit dan tou bann lagazet dimond antie. I think the biggest frustration Pli gran fristrasion pou nou tou ki ti finn deza travay avek linsel la, se ki tou bann prev ti pe montre ki li otantik e finn fer enn bann santenn tou sort kalite tes. E apre finn ena sa sel tes la, avek enn rezilta konpletman opoze avek tou seki finn fer avan. Everything else. If we took all Si ou met tou bann prev ki existe dan enn balans, pou linsel oubien kont linsel, e ki ou peze, and weigh it, 99% dir otantik, 1% dir non. Say not. Zordi, ena plizier sipozision pou explik bann rezilta sa tes karbonn 14 la. Sirtou seki Ray Rogers, enn gran simis amerikin, mem lekip STURP dir. Dapre li, esantiyon ki finn pran, li pa reprezant seki sa linsel an lin la li ete. An 2005, li'nn pibliy enn lartik dan enn bann pli gran magazinn lor simi. Ladan li dir ki dan enn esantiyon ki'nn pran, ena bann difil koton ki finn azoute bien pli tar. Linsel orizinal finn repare o 14em siek, avek bann difil koton ki konpletman diferan, e finn tenn sa reparasion la avek enn swin, seki fer ki rann li inposib pou fer ladiferans. Enn lot lipotez ti pou kapav explik rezilta sa tes karbonn 14 la. Li enn sipozision ki sa tisi la inn pas par enn bann reyon nikleer ki finn razeni li. And so now, what are we left? Alor, ki nou ena ki reste aster la? We're left with Nou ena enn dat, dapre tes karbonn, lor enn esantiyon ki pa reprezant net sa tisi linsel la, the main body of the shroud's cloth. And because of that, e akoz sa, bizin met rezilta sa tes karbonn ki finn fer an 88 dan kwin, e kapav pou bizin fer enn nouvo tes dan lavenir. Me mo bizin azout enn zafer. Enn zafer ki nou apel lafwa. Ena enn moman avek linsel kot lasians pa kapav al pli lwin. Anfinn kont, Sak individi bizin get lelinsel e desid dan so leker seki lelinsel sinifie pou li. Linsel pa inn vinn avek enn mod danplwa pou dir nou seki nou bizin krwar. Mo pa krwar ki repons la, nou trouv li dan linsel, me dan lizie ek leker bann ki get li. Béatrice Guépraud, li marye, enn mama sink zanfan e li viv Lafrans, dan Paris. So lexperyans avek lelinsel finn amenn li la kot li pa ti panse ki li ti pou ale. Azordi, li vis-prezidan asosiasion Montre-nous ton visage e li al dan plizier pei pou transmet sa lalimier ki pou li zayir depi sa linsel e atraver so lavi. Kan mo ti ena 20 an, nou'nn viv enn leprev dan mo fami. Nou mama inn tom gravman malad. Nou finn asiste a linpwisans bann medsin, a ladegradasion e a lagoni e a lamor. Pou mwa, sa ti bien dir. E nou papa, ki ranpli ek delikates, inn gagn sa bon lide pou avoy nou, nou trwa ki ti pli zenn, ver Asiz avek enn bann Fransiskin pou fer kouma enn vwayaz terapi. Kan zot finn aret dan lavil Tirin, se dan katedral ki Béatrice pou dekouver linsel dan de reprodiksion grander natir. Et j'étais subjuguée. Mo finn touse profondeman, parski enn lekor touni, ki finn martirize avek bann tras disan partou, sa ti bizin inn fer mwa sove. E kiriezman, se pa seki mo ti pe trouve. Seki mo ti pe trouve, se enn lekor. Plis ki enn lekor, enn dimoun ki ti bien rasiran, ranpli ek lape. E sa onn lape la inn vinn ziska ar mwa. Et j'ai reçu en fait une espèce de E la, mo'nn gagn enn sertitid bien, bien profon e ki pa kapav efase. Koumadir li ti la devan mwa e li pe dir mwa, napa trakase. Lasoufrans pena ledernie mo. Lamor napa pou anglouti zot. Mo'nn pas par la avan zot. Je pouvais dire que je l'avais Mo kapav dir ki mo finn rankontre li. Kouma Frossard, mo kapav dir, li existe, mo finn rankontre li. Sa Zezi ki finn viv ena 2000 an de sela. Mo kapav dir ki mo'nn trouv li fas a fas. E sa onn lape la, mo anvi dir ki zame li finn kit mwa, parski sak fwa ki mo get li, mo replonz dan sa lape la. Cette espèce d'apaisement. Le Verbe, Leverb inn pran nou laser, samem ki apel Logos. Se li ki limem Leverb, se li ki limem laverite, lavi, li'nn pran enn lekor. Li met li a nou porte, pou ki nou, nou kapav retrouv nou dignite. Ala, se nou bann soufrans ki li ti pe amene, se nou bann blesir ki li finn pran lor li. Koumadir li finn pran seki pli pir lor li pou li ed nou repran nou souf, pou nou kapav kontigne viv apre nou bann leprev. Zis li tousel kapav transfigir lasoufrans. E lekor resisite finn sorti depi sa tisi lamor la. E zisteman, li invit nou, elev nou, fer nou rebondi e li montre nou ki nou pa pou res o fon de lavag, me ki par so prezans tousel, ki ena enn prezans rasiran, li kapav sanz tou. Elles sont extrêmement belles, ces mains. So de lame bien zoli. Kan mo panse ki se sa bann lame la ki ti miltipliye dipin, ki ti beni bann zanfan, ki ti tous bann aveg, mo trouv enn dimoun ranpli ar respe, ki per, tansion li fer mwa per. Parski Bondie, li timid. Bondie, li timid parski li vinn mandie nou lamour. Sa Bondie toupwisan ki kapav fer bann galaksi voltize, li nanye ditou devan mwa, parski li pe atann kan mo pou ouver mo laport pou li. À ouvrir ma porte. Jésus me dit, Zezi dir mwa, li finn fer sa pou mwa. Mwa ki mo fer pou li. Zezi inn amenn so linsel pou mwa. Kan mo pou mor, mo pou trouv Zezi. Mo linsel kouma li pou ete? Li pou konpletman blan, enn prev mo legoism, mo ranfermman, oubien li pou ena enn bann tas disan, bann tas lasier, enn prev de seki mo'nn fer pou lezot, de mo sakrifis pou lezot? Pou mwa, se sa, linsel de Turin. Parski se dan li ki tou kiksoz finn kree. E li osi latet sa lekor la, ki nou apel Legliz. Limem premie ne parmi lemor, parski Bondie finn kontan pou vinn enn avek li, laplenitid total.